Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añára añárar zuban madrasa mani hoiyum, baiththá goríyere. Añárar zetará niki asé mani ham ibár mazé beci mehénot gorí yián iskul bonibálla buli goijjé, tarár uore beci cúkuriya. Ar guest ókkolore yó beci cúkuriya. Hás gorí asé mani chairman, vice chairman, Zohiruddin bái, tarár asé mani beci cúkuriya. Accá, zibá zuban asé keéngorí cúru óiye? Añí zaile asé mani añár iskul thaim madrasa mani high school ma fonna hoiyé de madrasa. Añár uggwá ezzonor asé Yasin sura kitab hadiya dil. Yasin sura añí fottín foittam. Lekin eddin saidde asé mani añí Yasin sura ibá mani buzitam buli hondilla gom óito. Añáttu beci azzu laiggé. Toi añí báffi de ki buli hoilé, añí zodi hono eddin chance fai, Yasin sura ibár asé torjuma goríyore asé maincóre beggúnore diyum. Óit fare asé mani Allaye añár hotá fúinne, añár dua kobul goijjé. Bout bosór baade aiyére asé mani Yasin sura nizor zubanor mazé torjuma goríyore maincóre asé añí foilai di faijjí, bilai di faijjí. Cóta cótot, cóta cót Yasin sura ókkol asé mani maincóre bilai di faijjí. Tóile Ruáingga zuban ibár asé demakor mazé keéngorí aiccé hoilé, añí buzídde asé eddin añárar history ókkol, añárar culture ókkol duniyaittú fúrai zargói. Zodi iínoré añára zodi record gorí no rakíle, tóile iín fúrai zaibói. Toi keéngorí añí endilla bura bura zetará niki añárar history zane, añárar tuarik ókkol zane, iínottú asé mani record goríbolla buli añí asé toiyar óiyi. Toi bout record ókkol goijjí, tape ókkol loi giyói goi, thal maijja. Toi añí báfi de tape iín añí keéngorí estemal goijjum. Zodi maincóre di no fari de óile, iín beggín bahár ói zaibói. Tóile ki goijjé hoilé? Ibáre asé mani foilaibolla, internet zoriyar asé foilaibolla buli ere báfi yó. Toi abar báfi de internet zoriyar asé foilaile, internet mazé asé ki zuban estemal goijjum añí? Urdu estemal goijjum, Burmese estemal goijjum, Arobi estemal goijjum. Tóile ki loi estemal goijjum? Toi abar saidde ki buli hoilé, añárar zubanor mazé hodin word oinno zubanor mazé nai, ze niki dheñi asé. Tóile zuban iínoré añí keéngorí asé internet mazé diyum? Oinno zubanor mazé translate gorí de óile, masalan, English ot goijjí, tóile dheñi ibá lei no faijjum. Toi añáttu hotá bout dhikka jinis ókkol lei no faijjum. Tóile fisóttu ótfai de ki buli hoilé, añárattú hámaka añárar zubanor mazé añárar hotá leha foribó, añárar culture leha foribó. Tóile añára beggín lei faijjum de. Tóile iín record gorí de beggún ek dhikka rakíyore asé ki goillám? Language banaibolla buli sinta goillám. Añí hoó de foila language banai, language toiyar ódde óile, tóile iín abar record goríyore iín goijjum. Lekin language ibáre asé mani banaibolla buliyore sinta gorí de mazé, foila ki sinta goijjé hoilé, ói añí 6 mac fán try goijjum. 6 mac bútore zodi añí zodi banai fari de óile, tóile okay. Banai no fari de óile, tóile bye bye. Toi foila cúrur mazé asé mani English zuban hoó de, na English leha loiyore asé mani Filipino ókkole lehe de system ibáre sai, horof iín English horof, lekin tará foré de asé Tagalog hoó de zuban loiyore. Toi ibá sailam, ítarattú modot maiggi, ítarar asé bout kessú dahái añáre. Lekin tará system endilla asán de, añárattú lage de iín beggún ere nai. Tóile ibá hona añáttu eddur házir no aiyér. Tóile añí er nize baze de asé bout dhikka gorí system ókkol nuya nuya system ókkol banaiyore asé gorá cúru. Lekin 6 mac furai giyói. Toi añí báfi de mani ói, añí no faijjum ibá eddur mazé hótom gorí felai. Yá gorór mazé, komrar mondir tiyar mazé. Abar bóngo de amar ma ki aiccé hoilé, ó, endilla ekkán jinis goillé ham óibo falla. Saidde asé mani komrar ma boiyore asé gutá horof iín asé. Diyore sai mottor asé, saidde añár mosolar asé 50% hol ói zargói. Toi añáttu zuc aiccé abar. Toi tarfore abbar samuttú zaiyóre bout dhikka muckilat ókkol aái zargói. Lekin zeto motto muckilat ókkol aiyé, eto motto asé mani demakor mazé endilla hodin idea aiyé de, mamala ókkol hól zagói. Endilla bout kán asé mani muckilat ókkol muúntu aiccé, ín beggún asé asan sáte hól ói giyói. Lekin en baze jinis asé endilla thaim aái zagói de mani ki, sorof so, añáttu duwá horof asé luwa foijjé, English horof no, in Latin horofottú. Lekin horof in tuaibálla buliyóre añáttu asé 3 mac laiggé. Horof no faidde no, horof edduggún 300 horof asé de, endilla asé hondua basile añálla buliyóre sobse asan óibo. Hondua duwá basile asé añí computer ma lei faijjum, mobile ma lei faijjum, device beggún ma lei faijjum hoiyóre asé mani bafir. Tóile íballa buli añáttu sorof 3 mac thaim laiggé. Tóile thaim laganor hotá óilde kiyólla buli hoilé, añí ziyán language banai sar, yíanor mazé asé mani fakka ówa foribó, añár maincóttu honó ekkán duk no dewa foribó, beci asan sáte gorí fari dewa foribó, computer mazé direct estemal gorí fara foribó, zikká mala mare ikká asé mani tíyai fare de endilla ówa foribó. Toi ótolla buli asé fottí hol ore asé mani beci bafi sinti ore asé mani íba toiyar gora giyé. Mani uggúa concept cúndoijja banaiyóre asé zuban íbare asé mani gora giyé. Ótolla buli asé íba beci cúndor óiye, beci asan ói giyé goi. Tóile honó uggúa maincóttu íba cíkito mon hoó de óile 15 minit mazé cíki fare. Ar íbar asé 2007 or mazé ISO iyóre asé recognize goijjé. Toi ISO recognize goríyore íbare ISO code uggúa diyé, ISO 639-3 RHJ hoiyóre asé code uggúa diyé. Yían ei din loi cúru gorí asé mani íba international recognize ói giyé goi. Yar baade asé international hókumot ókkole, NGO ókkolor asé, Red Cross ókkolor asé mani, añárar zubanor mazé asé translate gora cúru goijjé. Añí hás gorí asé mani beci translation goijjí, Australia lla buli hámica gora za, onno UK malla gora za, onno India lla gora giyé. Toi bout dec lla gora za. Tóile añárar zuban íbar asé mani international zuban ói giyé goi. Tóile mani hor mac age asé Canada mazé íbar asé recognize ói giyé goi, eskulor mazé forar. Tóile íba Canada mazé asé mani 16wa language dahá de eskulor mazé asé mani Rohingya yó íba add goríyore asé mani 17 nombor zuban hoiyóre asé, international zuban hoiyóre tará cíka cúru goijjé. Toi añára ki gorí faijjó hoilé, zuban yó banaiyóre, foila cúruttu mani añí Kuran translate goijjí. Kuran translate íbar asé mani 4 bosór laiggé añáttu. Yar baade dictionary ókkol banailam. Yar baade kitab ókkol banailam. Mani eskule fuaindilla óile book 1, book 2, book 3 banailam. Tóile ín kitab ókkol beggún asé mani nal óiye. Tóile onno zuban, onno hórof loi leikké de añárar koumor asé hórof asé. E hórof ínore asé mani loi asé Rohingya English hórof ín loi sailé, Rohingya English hórof de asé mani beci asan sáte leiki fare, beci hom hórof mazé asé mani ham ói zargoi. Tóile asé mani añára yían beggúnore asé mani sát di mumikká loi zaibálla buliyóre. وآخر دعوانا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.